Jesuh Khrih hmingin sawngen ing Bawipa kin Pathian. Sawngen mi tua Bible kin siarmi he Bible buaithlak, Bible thubuai ngai a phunphun a langtlang hnak hi le hrekkhat tein Israel camsiat hnak hi ti. Ok, cang thil hlen zeiman ti fang theipui kung a rel cang fangin Israel thu rel ṭeu man. Ok, Israel camsiat hnak a thu a sual sir lo man. Esther, can you translate for me? I think it's the better way than my preach. Okay, mani theipui kung. Cang thil hlen cemi tu symbolic ti a cia direct a khami lo a simple i lo le a hmuhsak hnakin lang thil cia i lo ing phangai. Can hrekkhat tein i lo i ti, a hnah lek um a cia thei um lo i lo sangtu a cia Pathian bia ve a cia ka lek a sang a cia Pathian nun a um lo law law. Cami a hua mana camsia i ti. Ok, cia khai tu sang tlak ngai, pha ngai. Cen phaniu ah i sik fangin he Bible he mirang in i thiam tawk in a original ah khai i thiam tawk neu in siar ve hnel hna ving kho. Kawl in i tu seh zan ngiat in mi tua ah cen Sia Sui Bible in Sia Hre Kiau a kin let sahnak Bible, Halkha Bible i let hlan mi tam hiah, mirang in khai a vai 10 vai zat maw siar a, i ling ciang ngah mi i nun hnak ah i khing ngai mi tu zai i ti fang ah sang hnak thawn sawngen timi ngin tui lai nin pe tu ing. Zeiman ti fang ah theipui kin siar mi ah a pan ah theipui kung camsia thu hmu tu i sing. Cami ah a feh a thleng hmun he biakinn temple a thleng a cia thil pha lo hmuah cian a cia, mi hmuahhmuah hrangah sawngen hnak inn he zeiman ah damiah rukaute puk ah can i si tiah a hau thu i tu seh, sawngen hnak inn ti rel. Ca ben fang ah an hiah kin hmu lala fang ah sang hnak thawn sawngen le si kho tu hemi ta in rin, hemi theipui kung menma khai i lo hang. Hemi tlang tun ai kin ding hmun Olive tlangpui he khia tengah tipi thuanthum a mit hmuah a hmu thil mi, Dead Sea timi tipui thi, tipui thuanthum song ah tlok tu ngiar ngau tin ti i si lai, ca tengah tlok tu i, cami tu sawngen hnak thu a zirh manin, tunia theipui kung Israel camsiat hnak el lo, in a pui a ca cami ta a sung hnak cen, thei nei lo, sangtu nun he Jesuh Khrih a huaman camsia i ti khai tu el cuang lo i ing, in a pui le tunia i lang hiam mi tu, a Bible ai Jesuh Khrih a rel hiam hnak ber tu sawngen tu i. Sang hnak thawn sawngen le si kho tu cang thil lo zai khai um lo i. Pathian daih hnak ang rori a sawngen le si ngen tu i nin pe tu ing a timi he he tengah hmu thil i sing. Minung tam ngai saw kin ngen fang ah kin sang lo hnak tu Pathian in kin tisa hrang nuam cen tu hnak hrang i tiin James a lianpui 4 ah hmu tu i sing. Nge, dodun hnak a phunphun te he kon nin kawi tiin pan a cia sawngen lo man i si tiin, siar cu ka sing kho. Nan lak i do awknak pawl le to awknak pawl i khui sin an ra. A do awmi nan taksa peng lak i cakhiarnak ihsin ra suakmi an si lo maw? Cakhiarnak nan nei nain nan cakhiarmi cu nan nei lo. Lai nan that i neih nan duh a si nain nan ngah thei lo. Nan to aw i nan do aw. Cuti cingin nan nei cuang lo. Ziang ruangah ti le nan dil lo. Thla nan cam lo ti ca i thla nan cam i nan ngah lo. Nan nuamcennak hrang i hmang dingah dik lo zetin nan dil ruangah a si. Nannih uire mipa pawl, a tiin khia pha lo hnak thu thlun zian zau cia. Sawngen tu linghang i sing ngen tui lai nin pe tu ing na pui cia kin ngah lo hnak pakhat niu, zeiman i ti fang ah tisa nuam cen tu hnak ah ngen de i sing. Veikhat tu hemi thu he pastor pa sermon man ah fenu nu niu he a convict a thinlung kuai ze man aw tun dia tiang i sawngen hnak he hman lo i ti a ling dun le sawngen thleng tu ing ti ca. Keimah hrang lo le ngen de, tun tu midang hrang ah Jesuh Khrih daih hnak bangin, Pathian daih hnak bangin sawngen tu ing ti ca a sawngen thleng i ti. Ca sawngen a ca, Sawngin ca leilung vumpui hrang, rauhlapai hrang, caklo te hrang, thawngto te hrang, homeless te hrang, rong ei tu buai a tia tam ngai sawngin a ca rauhlapai hrang, sawngin a ca a ben fanga, kon tia khami ti fanga, "Aw Bawipa, i nu hrang khai sawngin sa ing, i nu he makpa fel ngai le hmelpha le tuak ngai petu in sawngin ing Jesuh Khrih hmingin," ti ca ben i ti. A bohnak tu zei thotho i ti fanga, a nu hrang ngen ang na pui a cia, makpa tu, cia amah a pa tu thotho, tuak le mawi le pha mi fel, i nu he makpa fel ngai lo petu tiin, amah hrang thotho a khum i ti. I rel hiam mi tu hetengah Jesuh Khrih in sawngin hnak thu kin zirh fangin, midang hrangah amah songlawi tu hnakah ngen tu a kin zirh hnak i ti he hmaisa berah, ling thil i sing, mi tua kin sik, minung tam ngai ti bangah camsiat i e cam, hemi Bible cang he camsiat, Jesuh Khrih a miracle a bawn hnak, mangbangza a bawn mi a camsiat hnak pakhat niu lek tel he na. A dang te tu a pha mi, mithi tiang tho ruai, cen phar te cak ruai, zeng te, cen khuavang te a buai ruai hnak te, mi rai nei te, cak ruai na pui a ca, hemi ṭum niu lek he, thil pha lo lama mangbangza a bawn hnak hi hemi hmun khat niu lek um i ca mi he, zei ling thil i sing ti fanga, Jesuh Khrih he it hnak, Pathian he it hnak a dim na pui a cia, ca i ti le khuatu zei i ti fanga mi he camsiat e i. Jesuh Khrih kin it ngai, Pathian kin it ngai, a zei hmuahhmuah ta in khai kin it. Lei le van ta in khai kin it, in a pui a cia, a ca e kin ti fangin tu kin daw lo i ti he, kin rel hiam mi pakhat khai i, it hnak lek a feh lo a cia, camcuk hnak khai he, Pathian hnenah thleng thil i ti he, hetengah kin zirh hiam mi ca man, cami sawngah tlawm niu lut bet fangin tu zei hmutu bet i sing ti fanga thei lo. Ok, thei lo, kin kawhhran tang thei na yaw sing tu nia ah. Kin veksen a ling mi a little bit. Tlawm niu, tlawm niu tu nei kin bang kho. In a pui ca, khiami lo ngai, a sinpi lo, kin siar tlak lo ngai. Minung pakhat pahnih niu kin piangthar ve kho. PCCM in rawngbawltu pakhat pahnih niu khai kin suak ve kho. Bible tlawngkai khai tu kin um ve kho. Tuna tu, Lydia le kei le kin tang bang, mirang te khai kai le tu in Pathian in lo hoi le tu in sawngin i sing le. Cik niu tu um thei, piangthar, tuna missionary pahnih niu khai Pathian a kin thlatsak kho. Piangthar le kho tu ca, i e, a little bit. Niu tu nei i sing, in a pui ca heti menma i lo, an hah lek a kin dim khai i thei. Sawngin menma a, cami ah tu zei ti fanga, John lamah khai tu seh, Matthai lamah khai tu seh, a thei um lo mi hmuah tu vawng tu i lai, meipui ah paih tu i, mei ah tit tu i, ti hmutu i sing ca man, thei nei lo he a daih lo ngai. Cen Israel i ta ang se lai, Israel he sual sir tu i, sual sir tu i, prophet a tam dan, a tam dan, a tam dan tu. He, Torah panga timi Moses laibu panga, Genesis in Deuteronomy tiang lo ah tu prophet laibu vek se ne sual sir tu i, lel le tu i, i hnenah kawi tu i, ṭhan ning, i hnenah return tu i, lel le tu i ti thliah thlo hnak a dim i kho. Khia teng Malakhi tiang, cati, lel le le i si kho, nin nei le siah ṭhen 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 khat khai pe le i si kho, van parin pau ong ang ko, mui fu nin pe maw nin pe lo he, i cu cu ki tia, challenge, kin sing khawn hel hna ve, mui fu kin pe hiam zi, a hnenah lel tu a, cami he daih lo a, fanga camsia hang i ti, i hman ca khai hman. Ul te caman hetin langa sing kho. Pathian camsia hnak, camcuk hnak kin co tu lo hnak ah le, a hnah lek a kin dim a, a sumpua sik, a pin cih, cih kaung, a duin poh ti hnak, sakapung ang ah sumpua lam tu mawi ngai na pui a song tu, nam hiang hau kin i tu lo hnak ah tu, hetengah Jesuh Khrih a kin zir i. Cami tu zei ti fanga, pakhat hnak ah cianghlim nun nei kin kul. He Bible kin hmuh bangin hetengah mi tua kin siarmi Bible Mark 11 a cik niu 15 in 17 tiang he cianghlim hnak hmutu i sing. Cami tu Jerusalem temple ah thil he an, a rimze Pathian biatu hmun rori tete sumdawng hmun ah thil zuar a cia, thil lei dun hmun ah, paisa thleng hmun ah, cabuai tiangtiang ah, sumdawng hnak cabuai hei ti he tengah lin ngai, paisa te khai, dingka te khai, siar a catia sumdawng hnak ah biakinn he hmang tlang i ti he hmutu i sing. Cami he Jesuh Khrih a hmu fangah a daih lo le cami hmuahhmuah tu lehla ber a, baling balang a, bung ber a, paisa thleng hnak cabuai i tu seh, thu ro zuartu te i tu seh, a vek sen a lehla sah ber a, cian thu he hmutu i sing. Khia teng lamah John songah tu zai rel i ti fangah laileng te lek kha i lo. Temple kulh sungah cawcang pawl, tuu pawl, thuro pawl zuartu le paisa thlengtu pawl tla to in a hmu. Sipuai i rori e, sipuai i rori bawn tlang ca rairi in tu cami lek i lo i ti Bible mithiam ai a lai ngan hnak i siarmi ah tu ca lek i lo wine timi thawi hnak ah tu sahriak telkul, oil, cen, ci te khai he zuar de ti zeiman ti fangah, ci khai raithawi hnak ah phulkul de hnak um hang tu. Ciamana, temple tu an hawm khia sumdawng hmun damiah ruko te puk ah can i si ti a hmu fangah cami hmuahhmuah he a cian thu hmutu i sing. Tunia u le naute he mi he amah te san lai ah thil sual a hmu lo na. Zeiman ti fangah Kawl pawk i tu seh, raithawi tu hnak hrang zuar angin. A lei tu in khai a nong a um cia lei angin. Tu khai i tu seh, a nong um man lei angin. Laileng tam ber tu e, zeiman ti fangah, John lek ah ngan man Kawl pawl le tu te tu. Mark i tu seh, cen Matthai 21 ah i tu seh, Luke ah khai, Luke 19 ah khai i tu seh, hemi thu pa um a cia, cemi a tu laileng lek he, ti man laileng he a tam ber tu, i tu i. Ciamana thawi hnak ah man bai ber, a cik ber, a dai hiam ber, laileng niu ah Pathian he name khana a bia tlang i ti he a lin ngai. Thazawng hnak thawn. Cami he kin song en hnak, Pathian a kin sang thil lo hnak. Tunia ah kin nun khangso thil lo hnak hi Pathian he a luai ni a bia. Pathian he khia, costly, man har ngai, a songlawi ngai a, aw, nun hnak kuan rori a i liam tu tu kai khai kihzah hnak, upat hnak thawn, man nei ngai in, man khung ngai in bia tu ing timi pai lo a cia zai. Biakinn song niu ah, ham niu ah um mi he, inn in khai keng lo hang. Bible ah kin sik fangah, khia tengah, Deuteronomy lamah i tu seh. Zai keng tu i tiin, Puithiam na per 14:22 hnak ah, laileng no pahnih si maw, thuro pahnih si maw, a tlin tawk tein a rak keng pei, pakhat cu sual thil hlannak ah, a dang pakhat cu mei ur thil hlannak ah a si pei. Keng pei, inn in keng, inn ai amah te ai rori, ti sik ah tu soisel bo ma seh, a kut a ke, a mit a vek sen a him, a him soisel bo rori he, ril fe fo in keng tu seh timi he, ani te tu cami hlun lo hang sa, a luai ni, a hiam ni, tun khit, tun ai, modernism, modernism, tia tun sana san ti luang bangin lo zai tia a hiam zong a Pathian ben hak he, temple ah a um fangah Jesuh Khrih a thin ur zel le, aw, mi hmuahhmuah i song en tu hmun, Pathian bia tu hmun tu zeiman a het ti rori a, a luai ni a, a hming in Pathian tu bia nin daih lawn si. Aw, keng fe fo lo. A hiam zong a Pathian tun sana minung tam ngai a hiam zong in Pathian bia sing kin hiam le khawm, kin hiam lo le khawm lo ngah. Bible ah um lo. Bible ah tu zai, Pathian tu zai kom in khai bia tu. Song en khai hiam le bia, hiam lo le, sorry, song en khai hiam le song en, hiam lo hnulam song en ngah. It's my choice. Human right, freedom. I lo Bible tu zai ti, cat lo in song en tu. A sun a zan in song en tu. Cat bang lo in song en tu. Song en tu ṭiau. Tam ngai kin hmu i. Cami he, tun sana tu, zai he teng san lai thawn a, kin bang ngai mi tu kin daih dan a luai ni lo le. Kin rel de bang a hrekkhat te salon tu song en khai kin hiam lo hang ca lai ngan ze ca Bawipa tun zan khai hiang in i tu. a cang thil lo kin Pathian bia dan he, Bawipa khawm i hiam lo, i hiam lo hnia hno maw? Bawipa khawm i hiam lo. Zeiman khawm ti ṭiau ing, zei ti fangin khawm tuh kin ruai Baibal ah aana kin pe hnak. Chan neta lam ah tu mi tam ngai a khawm e zei nam tuh lo i. Ina pui chan in te tu khawm tu i, pansan mah i. Hmunkhat um tuh he Pathian a kin daih, vancung ah khai hmunkhat um tuh i sing, a pakpak a um tuh lo i sing. Bikhiah, bikhiah in um tuh sek. Baibal kin zir dan. Caman, hiam le khawm, hiam lo le khawm, ang le khawm, ang lo le khawm lo. Tiang maw? Mah daih daih a Baibal lang, daih daih a sia eng a ti bang a, zei ti i sang, lai sang tia duk bang a Baibal le duk dek de sing ti. Kin hiam le duk a ca, kin hiam le ti le a ca, kin hiam le cau ngai duk le thiau ca, kin hiam le tia zual a ca ti. Baibal he kin hiam hiam a, khawm hiam fang a khawm pha, khawm hiam lo fang tu khawm lo khai poi lo. Baibal siar hiam fang tu pha ngai, siar hiam lo in khai tha zawng in khai poi lo timi he tengah laileng te thuro te a zuar, a luai ni a raithawinak a bawnmi thawn kin hluan. Cami tu Jesuh Khrih a daih lomi hmuifu co lo hnak le sawngen hnak in rori tu zeiman a hetia hnawm can i si a timi rori i ti he ling thil i sing. Caman a daih lo le thuro te khai hlat ber i ti. Cen a cabuai, a sumdawng hnak cabuai te khai lehla a haih ber in, sumhnam te khai hnaw a John 2:14 lam ah tu Kawlpaw te tu te khai a vek sen a cian ber i ti he hmu thil tu i sing. U le nau te, online sermon khai he zeizin na maw tu pha i, ina pui a ca online sermon nana tu kin rau hla kin ṭhi dan he a dang ngai na. Cen, zeitia sing sawngen timi khai. Sawngen timi khai he khuk cai cin fek fek in sawngen le. Hngalsak ah hnapkhir kheuh kong a sawngen. Bawipa ti. Maw, i hlah le sam tung ti thei thuk. A luai ni, maw, temple ah um ngawn, inn ah keng kul lo, temple ah i laileng niu thawn, lan cung in Pathian biang ti maw. Ciang he kin tam ngai na. U le nau te, ca ti i lo. Pathian tu serious ngai. Serious ngai. A serious man a fapa neih sun khai kin pe, sa kin khai bele sing kho. Serious ngai in kin nun hnak hmuahhmuah, kin ruat hnak hmuahhmuah, kin thil tawk a pha ber in Bawipa he bia tlang a sing i. Cami he a daih ber hnak hi. Baibal siar caan ah Baibal siar, sawngen caan ah sawngen, thangphat caan ah thangphat, thuthang pha ngai caan ah thuthang pha ngai, khuk cai cin caan ah saw, tiah amah kin bawn hnak Pathian thawn patten hnak ah he serious ngai a sing. Cami he Jesuh daih hnak hi. He tengah tu ani te tu ca tia bia lo man a lehla sek a ca, cami hnuah thianghlim ngai a bawn hnuah ah tu zei kawi ti fang ah mang bang ngai Baibal cang i daih ber Jesuh Khrih a i thleng sa mi, Sam 51 hnak. Thuthang pha phan niu ngai si khawi a ngai Pathian hming thangphat um tu seh. He he a sawnglawi ngai mi ang hang minung tam le tlawm i lo ca minung pathum pali niu Pathian thu pha niu nin ngai hnaw lam in tu cami a hmuifu um ṭiau de. Sam 51 ah zeitin hmutu i sing. Thawinak thu ah rim sual thawn in mah daih angin mi tuang ah a luai ni tong ah kin thawinak he Pathian a sang lo he Sam 51 a cik niu 16 ah hmutu i sing. Ziangahtile raithawinak ah na di a riam lo. Cuti si lo sehla cun ka lo thlan zo ding. Mei-ur thilhlan khal na lung a si lo ti. Thawinak daih lo e. Zeiman ti fang sual thawn a tak lo, serious lo, man khung ngai, thinlung pe lo a, a bawnmi hmuahhmuah tu Pathian a cohlang lo. Sawngen hnak, kin zirh man sawngen hnak, cohlang lo i ti hmutu i sing. Ina pui le a cik niu 19 ah tu mangbangza in thleng liau he na. 16 ah catin ngan cia a cik niu 19 ah, camkhat lala zei cang i sual sir hnak le Pathian he thinlung ruh rori a nunmu ril a saw a ngen hnuah tu cun nang cu dingfelnak raithawinak pawl mei-ur thilhlan le pumhlum mei-ur thilhlan parah na lung a hmui ding. Cule na biakṭheng parah cawpa pawl an thlan ding. 16 ah cohlang lo, zeiman sual thawn a hiam zawng ah Pathian bia man. In a pui ca 19 hnak ah tu cohlang hang, zeiman thianghlim hnak nun niu thawn, Pathian daih bang niu ah cohlang fangin tu dingfel hnak thawn Pathian kin bia fangin tu cemi raithawi hnak he Pathian in kin sang i unaute tu nia ah, nin sawm i hiam, serious ngai nin sawm i hiam, kin caan khai pha lo hang ling i si. Tuna Turkey, Syria, tun zarh sawng ah, tuna minung tam ngai, a ruak rin hmu lai lo tam ngai um. A tawng, a tawng a thi zo i tuna rin he maw, a thawng sawm, a thawng sawm in. Cam khat pa, amah te khai ling lo, a mit mu lai ah, inn ah um lai, inn sang pupui a um lai ah, min ruai le. Cam khat pa in thi sek i, kin san he a hnawm ngai. USA ah mit len ah thleng tu lo ling lo i sing. Lei kha kai kho kin to lem siau ah lo ai ti ai su khai rel thil lo sing. Lo le accident, motor tun ben suak a ca, accident liau thei. I lo le kin min mu lak khai thi liau thei. A phunphun um thei. Camana tun kin caan nei mi niu he man nei ngai in, serious ngai in Pathian he kin thinlung ngai ngai bia tlang a sing. Cami he Pathian a, a daih mi, heteng ah, thianghlim niu a, dingfel niu a, bawn hnak, thinlung ruh a bawn hnak he kin cohlang sa i ti he hmu thil tu i sing. Hrekkhat te tu kin man lo pui songen caan, songen khai feh thil lo ti i sing, i cuang lo i. Daniel te, Wanji Chuk peri khaw Prime Minister pera cia songen man tiau pa i, zei ang tluk a buai, zei ang tluk office ah na tam in khai vai thum songen pa i, Jerusalem lam hoi in. Martin Luther kin ti de mi Pathian mi lai tam ngai, a commentary tam ngai ngan, Greek pon in ngan, Latin pon in ngan, cen kawhhran hoi pastor per thu sun zan in zirh, sermon thliah thlo, thu thar ang a cat san ah tu auhnak thuthang pha hi thu thar ang a cang man, thu, in leng zom zet a nei, cati kong in a tlawm ber nazi 2 songen thotho i te. Mi a zawt fang zeiman Martin Luther na buai ang ze, cati kong a he, heti tlukin songen thotho i si ti a zawt fang. Ai cami man pan tu i buai ze man a, nazi 2 tel songen i kul i, ca lo leng khaw per ben lo ing ti. I cak hnakin per ben lo ing. Songen fang le kha hemi te he per ben ing tia, songen he, a cak hnak sawn, a per ben hnak sawn, a i zia he lin hi. Camana, tunia nang le kai khai. Zei kin bawn ah, a thupui ber mi tu thianghlim niu a kin, tuna tu hemi, um hrih tui law, John 2:13 mi tua i rel mi, Kawl paw te, tu te, tu seh, thu rau te khai tu seh, cateng a zuar a can mi tu, Jesuh Khrih a phi sin in hnawt ber, ber a cian i ti, kin hmu mi an hnia ah, hemi biakinn he ṭhiat tui lai, pairuai tui lai, ni thum hnuah ah ding le tu ing ti. Cami ah, hemi biakinn tu kum 46 song, sami um zo mi a ca. Kon ti in nang in ni thum song ah Herod biakinn a rel mi hen, Solomon biakinn hnawm zo. Cami hnuah ah Zerubbabel biakinn timi the second temple khai hnawm zo hang hnuah Herod in, a sa leh mi temple hen heteng Jesuh san ah tu. Cami temple pathum hnak, temple pali hnak kawi tu lai, cami tu Antichrist a sa tu mi, temple pali hnak, cami tu no le in rel vun ngon. Um hrih tui, cami ah an hi ah bal tui lai ni thum ah, sa tu ing ti fang ah, hei, kum he sa mi he nang a kum ni thum, cami he mi a lo ling thiam lo ca, amah a taksa he, temple a ca, amah sungah tlumtu hmuahhmuah he Pathian biahnak sawngah, um ngah. Cen kin malala khai, temple ah kin cang a sangtu te tu ciangrau hla kin sawngah um a ca, tunia ah kin taksa he ciangrau hla ei temple biakinn i ti he, Bible kin zirh dan in ling thil i sing. Camana, heteng ah, kin taksa rori khai he cian kin kul. Hemi kin thinlung, kin lungput, maw, kin ruahnak cian kin kul, kin thinlung cian kin kul, kin pongka tiang a cian kin kul. Cami he, cami kong i timi tu ciang lo kong in ti le sing khomi tua Sam i siar mi 16 hnak ang in Pathian kin cohlang tu lo. In a pui ca, kin ruahnak, kin thinlung, kin pongka tiang a cianghlim niu a kilkhawl le sing kho, Sam 51, a cik niu 19 hnak ang a cohlang lo mi tu cohlang leh hnak ah Bawipa a kin can i ti he, hmu thil mi i sing. Camanin u le naute, ciangrau hla in tu, kon tia songen tu ti kin ling lo lai a rin he, ai le hrum in saw kin ngen sa i tiin, Rom 8 ah hmu i sing. Caman temple taktak, mi hmuahhmuah hrangah biakinn taktak, tunah tu Jesuh Khrih sawngah kin um man kinmah khai biakinn kin cang sia. Cami biakinn tu zei hnak hrang i ti fangin saw ngen tuh hnak hrang i. Caman sang tu na identity a lian ber pakhat tu zei ti fanga saw ngen i. Tunia saw ngen lo pui a tho mur mau, saw ngen lo pui a na per lul lo, saw ngen lo pui a mitmu lala i le si kho tu cami tu Pathian hmaiah a luai ni a um mi tuai, hemi Jesuh Khrih san lai temple ai sumdawng te banga na taksa rori he damia te um hmun puk pui a bawn dun i si. Camanin cami te tu tun nia lingin tun rori ah khai na thinlung niuin Bawipa i sual si ring. Temple timi tu saw ngen hnak inn rori he tam ngai na pungkan ngah zo ing. I ngaithiam tu tiin na thinlung ah tunah saw ngen tu ciang rau hlan na hmui fu tu i. Pahnih hnak ah zei rel i ti fanga sang hnak thawn saw ngen thu mu tu i si. Cami tu cikniu 20 in hmutu i sing, a cikniu 20 in siar le a sing kho mi tua kin siar zo mi. Mi tua zan ngiat in siar i sing ai, tun tu, heteng ai, keimah ai i study hnak ah i hmang tam ber mi thawn siar fang i ciang ve am de man i ling thiam tu i lai. Hemi keimah i study i bawn de hnak thawn siar ang kho. A cikniu 20, 24 tiangah a thaizing lamzin an feh lai ah a hram ihsin a ro ṭhehmi theipi kung cu an hmu. Cule Peter in a vung mang i Jesuh hnenah, "Rabbi, zohhnik, na camsiatmi theipi kung cu a ro thluh zo," tiah a ti. Jesuh in a sawn hai i an hnenah, "Pathian rinsan uh, ziangahtile thungai in ka lo sim, zokhal a thinlung sungah ringhlelhnak nei loin a simmi thil pawl vekin a cang rori ding ti zumin, hi tlang hi, hi tlang hnenah ṭhawn awla tipi thuanthum sungah va tla aw titu, ti i a titu cu a ṭhawn, a ṭong vekin a cang ding. Curuangah ka lo sim a si, thla nan cam tikah nan dilmi thil pohpoh ka ngah a si tiah zum uhla, cu pawl cu nan nei ding." Hetengah ngah, na ngen lai pah in ngah zo ing ti mithla thawn ngen tu na ti. Sang hnak rori thawn. Hemi theipi kung, caman theipi kung a ro ruai hnak he Pathian a i hnak le sang hnak thawn in a thil hmuahhmuah a cang thil hemi a nung lai theipui kung rori hna ruat tui law, Jesuh Khrih khai hrekkhat ten hemi a ṭaya lo dan ti. Thei caan i lo pui, April hen hemi he Passover man, April, mid April, April hla lai dung hen. Theikung tu khia June, khia khal a tonet lam July, June, July, August lam ah thei de hen. Caman ah a thei tik cu lo, anmah an ha a pem caan rengreng April hla man ah. Cami ah a ti hrim rori he na Jesuh Khrih khai. Thei cu lo, mi Bible rori a ngan hen, thei cu lo man in hmu lo i ti. Caman ah zei hmu tu i sing ti fanga, hemi tu sang hnak rori thawn a saw ngen. Aw, a cang lo mi, tabawa lun tia sing, miracle, khatlam he supernatural tin khai ti de mi, a cang pa ngai lo mi, a i kel lo mi, thing kung rori he cam a cia khia a par pah in a ham tiang a ro sek a thang ha ah Peter in a hmu fangah, Jesuh a hmu thu hmu a relmi tu zei, hyperbole timi, Lydia te le he lam tlawng kai ten tu ling i si. Hyperbole timi tahṭhimnak a relmi. Saw ngen le i si khaw, a nungmi theipui kung rin he car sek thil. Sang hnak taktak thawn cang tu i tin saw ngen le i si khaw, hemi tlang khai he kheteng tipui thuanthum ah tlok tu seh ti le ṭhawn peupeu tu i. U le naute, cati tlukin saw ngen hnak ah Pathian huham um i. Saw na ngenmi he men ma lo i. Hallelujah. BCCM saw ngen hnak ah tlai thlang rengreng mah. BCCM member vek sen saw ngen hnak ah dai thlang rengreng mah. Cun saw na ngen fangin khai sang hnak rori thawn cang tu peupeu i tin ngen tu. Tunah missionary pahnih Bawipa kin thlat sa i rau hlapai au tu tengteng i tin saw ngen a sing. Au tengteng tu i. Ringhlelnak tel lo rori in dau timi, cang lo pang ngai maw timi um lo rori in ngen le sing kho tu. Hetengah haiphabawl pahnih, pakhat tu theipi khung, pakhat tu tlangpui ṭhawn, cami ang tlukin sawngin hnak he na peri. John 14 a cikniu 12 in 14 ah, thungai, thungai in ka lo sim, keimah i zumtu cu ka thil tuahmi pawl an tuah ve ding. Ka Pa ih hnen ih ka feh ruangah hi pawl hnakin nasa sawn khal a tuah ding. Cule ka hming in nan dilmi pohpoh cu Fapa ah Pa sunloih a si theinak dingah a tuah ding. Ka hming in ziang khal nan dil asile cumi cu ka tuah ding. Sawngentu! Sawngentu! Sawngen a sing. That's it. Carauri. Heteng ai kin zirh hiammi tu. Jesuh Khrih hming ah, Jesuh Khrih sawng ah, Pa sawnglawi tuhnak, Pa daih dan in ngen le sing khaw cami tu cang hrimhrim tu i. John 16:23, 24 ah, thungai, thungai in ka lo sim, ka hming in Pa hnen ih nan dilmi pohpoh cu anih in a lo pe ding. Atu tiangah ka hming in thil zianghman nan dil dah lo. Nan aipuangnak a famkim theinak dingah dil uhla nan ngah ding. Jesuh in an hnenah, "Na zum thei asile zumtu hrangah cun thil ziangkim a cang thei a si," tiah a ti. Mark a lianpui 9:23 ah a hnuahlun tein mitrai nei khuasia hnawt ben lo fangah, zeihmanh ah he hnawt ben lo ing ti a zawt fangah sanghnak nei lo man i si. Hemi khuasia hnawlhnak tu sanghnak thawn sawngen a rong ul fangah leka hnawt i a ti fangah nan zum thei asile zumnak hrangah cun thil ziangkim a cang thei. U le naute, cati tlukin Pathian ah a khuan zikin pei. Leilung vumpui he sangtute sawngennak a thleng danglam tu in Bawipa in kin iang hlen i sawngen a sing. Sawngen he hlah dah hlah a sing. A nu, a luai ni in Pathian bia hlah a sing. Neta berah zei siami sawngen hnak ah tu zei suak hi ti fangah a cikniu 25, 26 ah ngaithiam hnak thawn sawngen tu te. Mi huat hnak nei lo in, thinlung tlong ngai in, mi hua kong in, mi ngaithiam thil lo kong in, mi ngaih lo kong in, ruat tui lai, sawngen a cia. Group pakhat maw, sawngen, tengah maw, sawngen tlang a cia, hua dun kong in, sawngen tu khon ti Pathian kin ngai tu i. Aya, a sawngen tu cia leh thiau ani pan pan he, a ke rami su petlak ti ing kho. Ani pan pan, cia, ya le kho, cia ti deuh le kho. Kon ti ciangin, hua dun kong, ngaithiam dun lo kong a sawngen hnak tu a thianghlimmi Pathian in tu kin ngaisa thil lo. Khui zeihmanh ti fangah kin ruat hnak le kin thinlung ah mi huat hnak thianghlim lo hnak thawn kin um fangin tu. Cami sawngen hnak tu Pathian in kin ngai lo lawlaw i ti he hmu tu i sing. Tlawmniu Bible kin siar man, Bible i man siar a sing kho 24 hnak mi tuah i, ka lo sim a si, thla nan cam tikah nan dilmi thil pohpoh ka ngah a si tiah zum uhla cu pawl cu nan nei ding. 25 hnak ah cule thlacam i nan dil tikah midang parah lungkim lonak nan nei asile ngaidam uh. Hetengah midang parah lungkim lonak nan nei sile ngaidam uh timi he amahte sual man maw, a sual lo man maw, kei i thiam sawn man maw, thiam lo sawn man maw i lo, a reason rel lo. A zei man khai amahte mawh sawn fangin khai ngaithiam tu pah ti. Amahte mawh lo sawn in khai ngaithiam am am tu pah. A zei man in khai tu seh mi hua rengreng mah. Na ur ruai man maw, na rusa man maw, na thin he ngek, ngek, ngek tia mah, kai hnget ngau, ur ngiah ngau tu rori a, pongka na hlah man maw i tu seh ngaithiam tu ber ti he, hetengah zei man thu ah i lo a, sawn in ngen tu fangin tu ngaithiam hnak rori, ngaidam uh, cule van i a ummi nan Pa khal in nan mawhsualnak pawl a lo ngaidam ve ding. Asinain midang mawhsualnak pawl nan ngaidam lo ahcun vancung i a ummi nan Pa khal in nan mawhsualnak pawl a lo ngaidam ve lo ding. Hetengah ngaithiam hnak hmu i sing. A phang dan tu ca, saw kin ngen ca mi ngaithiam ang si, ngaithiam thil hnak nei hlah le si, rau hla ah saw ngen tu le Bawipa ngaithiam hnak i pe tu ti le, dai second pai rori hnak ah co a si. Zeiman ti fang Pathian in zei hmuahhmuah ti thil a cia. A thu hlun hiam man, saw ngen hiam man a ngaithiam hnak i pe tu ti ngen tu tu kontin Pathian zam siang tu i. Kontin kin pa, kin daih tu, a fapa neih sunrin kin pe tu a. Zeiman a cia mi ngen hnak tu ngaithiam hnak tu kin pe lo in um lamlam tu i. Cia man ngaithiam tu hnak rori khai saw ngen kul na. Bawipa, i vum ai sual hnak a bawntu te tu seh. I lo le khaw, keimah rori in kha i huat rengreng hnak te khai, Bawipa tun nia i ngaithiam thil tu in, i ning hiau tu, na per tu ti tu lai. Luatlat ngai in in tlung a si. Cemi fangin tu Pathian mi, Pathian ai sersiam thar, revival thar in in tlung le a si. Leilung vum a hiam lo ber mi nin rel a. Leilung vum ah um hmun a hiam lo ber mi tu zei ti fang a ngaithiam hnak um lo hmun iang. Innsang ah ngaithiam hnak um lam le hiam hlah, nupa ah ngaithiam dun hnak um thil hlah le, um hlah le hiam hlah. Community ah kawhhran ah hiam hlah. Caman ah, khia Efesa a lianpui 4:32 lam ah tu Khrih in pakhat le pakhat hetin, cule pakhat le pakhat parah ngilneihnak, lainatnak nei aw ton uh. Khrih ruangah Pathian in a lo ngaidam bangin pakhat le pakhat ngaidam aw ton uh. Caman ah ngaithiam dun sek hnak ah tu hiam ṭiau iang, zei ang tluk. Ei suk hai kin sual tu i leilung vum kin um song ah tu. Sual hnak nei lo minung kin um tu lo. Zeiman Pathian kin kul tu lo man. U le naute kin sual he ngangai tu Pathian lam kin nong ruai de na. Sual bul hlah sing lai Pathian rin he kin kul lo thei na. Tun tu kin sual zeuh zeuh ca poi dan tia sual sir le ca Pathian kin kul hnak ling. Caman ah na ceuh ngah tu ei sun, kei kha i ceuh ngah tu. Ceuh ngah dun tu in a pui ca, cami ceuh ngah dun hmun ah ngaithiam hnak in khuk ben siau le sing khaw, cami hmun tu leilung vum ah rin vanram ah cang ṭiau te. It hnak thawn ah um hmun cami he. Heteng ah ngaithiam dun tu ber i tiin kin rel thu hmu tu i sing. Raithawi hnak na feh tu fangin na unaupa hnenah feh hmaisa tu lai, bawn sual hnak thu ah rem hnak bawn hmaisa tu. Cami hnuah raithawi hnak tu leh hnuah bawn leh bang a si tiin Jesuh Khrih ah kin rel hnak hai um i. Caman ah seteng ah hmual nei ngai in a luai ni i lo, a luai tongsa i lo, laileng niu lang vut ca he puithiam hnenah i hlansa tu i ti vut men mai lo a serious ngai. Thinlung tak ngai a, sawngin thil a, a phi kin ngah thil tu hnak ah tu ngaithiam hnak rori thawn sawngin kin kul i ti he hmu tu i sing. Neta ber ah concluding i thu phu nang khaw. Caman in u le naute, heteng ah Jesuh Khrih ai a rel mi Mark a lianpui 11 a cik neu 12 in 26 ah sawngin thu kin rel a ca. Cami tu sawngin hnak in tu thil a nung lai rori theipui kung rin he camsia a ro ruai. Ciangin sang hnak thawn ngah tengteng tu ing tiin sawn a ngen mi ah tu Pathian in mangbangza in na per tu i cen tlangpui rin he thawn tu i cami tu hnak ah tu zei kin kul i ti fang ah number 1 ah amah Jesuh Khrih thawn pehzawm dun ṭiau kin kul. Kin thei thil tu hnak ah, Jesuh Khrih in a thei in ling tu i si ti. Tengah a thei um lo man ah Jesuh Khrih a camsia. A thei kin um thil tu hnak ah tu zei kin kul i ti fang ah Jesuh Khrih thawn pehzawm dun kin kul. Cami tu John a lianpui 15 ah keimah tu sabit hri ing. Kei nin tu a hnge i si. Keimah ah peh tu ṭiau i lai ca tiin thei tampui thei tu i si. Keimah lo in zei khai ti thil lo i si kin ti. Caman ah, amah thawn a peh ṭiau fang le kha thei kin hmu tu ca kin khai camsia tuar tu lo i sing. Tunia Jesuh Khrih pehzawm maw sing. Ni siar in Jesuh Khrih thawn, relationship khau ngai nei aw sing, pehzawm dun ṭiau aw sing. Sawngin ṭiau aw sing, Pathian hnenah ang hnak thu rel ben ṭiau aw sing. Cami ben le sing khaw tu zei. Jesuh Khrih thawn pehzawm hnu lam tu zei khawi ti fang ah kinmah a bawn cop i lo hang, amah niu in thei hnak suak de. Jesuh Khrih thei tu zei, rauhla thei tu zei, ling ang sing. Galatia lianpui 5 a cik niu 22 in 23 ah. It hnak i te. Love, it hnak, joy, aipuang hnak, peace, remdaih hnak. Patient, thinsau hnak, goodness, phat hnak, kindness, nunnem hnak, kindness, then faithfulness, rinumnak, gentleness, zaidamnak, then self control, mah le mah control dun thil hnak. Cami te he thei kawi. Zeifangin amah Jesuh Khrih thawn pehzawm dun a, amah thawn a sawngin hnak thawn, heteng a kin rel bang a sang hnak thawn um le sing. Cen, saw kin ngen le khaw zei, u le naute, zei kin kul i ti fang ah, ngah tu rori ing, Pathian tu zei hmuahhmuah ti ben, a neihsun a fapa rin i pe fangin tu thil dangdang tu zeiman i pe duh lo i tiin sawngin le sing khaw ngah tu peuhpeuh i sing. Cami hnuah huahnak tel lo, ngaithiam hnak rori thawn, Kin vum ah bawn sual te khai ngaithiam. Kinmah mi vum ah bawn sual man ah hua dun hnak suak te khai ngaithiam ber le sing kho. U le nau te cemi pan in ang e, hlanlai Pathian mi te tu Pathian ang hnak tawk tlang tu. Hebru 11 hnak ah sang hnak thu hmu tu i sing, sang hnak man, sang hnak man cemi ah, heteng ah Abraham khai sang hnak a man in a kum upa lam ah fa nei i. Cemi sang hnak man in Kaleb khai he Hebron lang i. Sang hnak man ah Jonathan khai, Filisti te, an hawhlun pahnih lek ah Filisti te tam ngai ne i. Cen David khai tu seh sang hnak thawn Goliath ne i. Jehoshaphat khai sang hnak man in Moab le Ammon te ne i. Hezekiah khai sang hnak man in Assyria ne i. Daniel khai sang hnak man ah chintit pukpui sawng ah chintit te ah deh lo ah um i. Tiang te, sang hnak man, sang hnak man sek i. Cemi a sang hnak thawn rori a tun nia ah sawng en le sing kho kin te khai he Pathian kutcak kinmah ah lar tu i ti he hmu thil i sing. Ceman tun nia u le nau te, Pathian it hnak te BCCM. Na bulpak ah buai hnak nei aw sim, thinhar hnak nei aw sim. Sawng en tu. Dap niu in um lai sawng en tu. Innsang ah buai hnak nei aw sim, nei aw in. Dap niu in sawng en tu. Pathian hnenah hlan tu. Kawhhran ah buai hnak um awm. Dap niu in, thinlung fim niu in sawng en a sing. Kin sawng khat unau ah buai ngaingai in kin um pang awm. Dap niu in sawng en sing. Ezekiel tu, Ezekiel siangpahrang tu zai i, a buai ze hang a ramrin he lang tu ber dinhmun ah Syria te a hro ṭaiṭo a lai pha lo lo le pongka pha lo lo. Pathian zoh sawm hnak tiang, amah zoh sawm hnak tiang lai te a co fang a zai bawn i thinraw a thum dek lo pui. I thi sawn tu seh na nor tu thotho ti lo pui zai bawn i. Laisia a dong hnak tu Pathian hmai ah pharh a cia biakinn ah Bawipa heti in i vun zim tan lo pan heti in zoh na suam i phisin tu Pathian hnenah sawng en a cia. Vancungmi pakhat niu thla a cia a zan ah a ting in ralkap te tu liau ber a thi ber a Pathian a phisin sai. U le nau te cemi tu sangtu te kin power i sawng en hnak he kin huham thil ti thil hnak ber i hmang a sing. Hmang tu lo i sim tu nia, hmang pan tu lo i sing. Cemi he, heteng ah, theipui kung metaphor kin rel hnak. Cen tlangpui thawn, tipui thawn thum ah theuh tu teu metaphor kin rel hnak i, sawng en rori a, zei hmuahhmuah he neh tu i sing ti he cen a thei khai kin thei peuhpeuh i cafang a thei hnak ngaingai. A rah in nan thei ding ti. Minung a phisin dun dek kul lo. I phai tin khai he, mah le mah he cawngya dun dek khai kul hang lo. Zai i a thei in dak ser muan. Kei i thlarau mi ang ti, Thangkura ang a, ka pu zong amah in kei cu thlarau mi ka ni a ti lai lo bak i a thlarau lai ka hre lo. Kin mai thlarau mi ang e, kin BCCM tu kin phai ang e, kei tu pa cati i sual lo i ang e, cati kul lo. Zai i sawng en le sing kho zai i thup ruk a saw kin ngen mi tu lar ngai in Pathian a thei ruai dei. Hallelujah! Cami he na, Christian nun tu yikhe ṭawng ang i, tipui thuanthu mai a tawtmi yikhe ṭawng ang i, yikhe tipui thuanthu mai, pi ocean ai a tawtmi yikhe rengreng he, a dakmi he ku pung ṭa pung, 1 by 9. Pakhat lam niu lek, pariat lam tu thupi ti a hnia, pakhat lam niu lek he dak i ti. Ca a pariat lam tu a hnia a foundation phangai. U le nau te cami he, sangtu nun i le. Zai i ei sum hmu hang lo a sawng en. Ei sum hmu hang lo Pathian kihzah. Pathian i hmu hlen. Pathian hrangah tiat, hmuh lo lam ah he a pariat lam sawn he thup le sing kho a dakmi pakhat niu he khau ngai in ding ben a cia. Cami tu, ei sukhai hlin ben lo mi Zion tlang bang timi nun rori a Bawipa kin koih teu dei. Thuthang pha kin rel hnak kin vek sen vum a Bawipa in huifu kin pe zo man a hming thangphat um tu seh. Ning ma naih thla.